Ааспыт нэдиэлэ түмүгүнэн Саха сиригэр уопсайа 24 баһаар баара бэлиэтэннэ. Мантан 16-тын тохтоттулар. Бүгүн республикаҕа турбут баһаар балаһыанньатын тула правительство председателин бастакы солбуйааччыта Петр Алексеев бу боппуруоска анал мунньаҕы тэрийэн ыытта. Александра Хлопкова салгыыр. Бу күҥҥэ Саха сиригэр барыта алта ойуур баһаара баара биллэр. Ордук улахан уот Алдан оройуонугар турар 330 га. Маны тэҥэ ойуур баһаара Нерюнгрига, Өлүөхүмэҕэ, Уус Алдаҥҥа баара биллэр. Уоту утары үлэҕэ 284 киһи сылдьар. Мантан 104 киһи баһаарынай парашютистар. Анал сулууспалаахтары тэҥэ 28 киһи нэһилиэнньэттэн мобилизацияламмыт дьон. Уопсайа 17 көрүҥ техника үлэлиир. Сарсын өссө 100 киһи көмөҕө кэлэрэ күүтүллэр. Действуют особые противопожарные режимы на территории 15 муниципальных образований. Чрезвычайный режим леса муниципального характера с 7 июля действует на территории Мирнинского района, с 10 июля Алданском районе, с 12 июля Олекминском районе. Быйыл баһаар кэмигэр диэн республика уонна дойду бюджетыттан 1 миллиард 114 миллион солкуобай көрүллүбүт, федеральнай хааһына 638 мөлүйүөнү тыырбыт. Ол эрэн мунньах кыттыылаахтара бэлиэтээбиттэринэн былырыыҥҥы баһаары умуруорууга иэс хаалбыт. Онон бу күҥҥэ сөптөөх үп тиийбэт кутталлаах. Ойууру кытта сыһыаннаһыылар, баһаары умуоруу бу федеральнай полномочия буолар, республикаҕа бэриллибит полномочия уонна хитэ үбүлэммэт диэн этиэхпитин наада. Элбэх үлэ кэнниттэн 2014 сыллааҕы кредиторка бу дьоннор баһаарга кыттыбыт, умуоруутугар кыттыбыт дьоннор иннилэригэр быһаарыллыбыта. Ол күн күн бүгүнүгэр дылы ааспыт сыл баһаарыгар техниканан көмөлөспүт тэрилтэлэр иннилэригэр бар кредиторка 60 миллион күн бүгүнүгэр дылы быһаарыллыбакка турар. Эти вопростары биһи Рослесхозу кытта күн бүгүн үлэлии сылдьабыт диэн этиэхпин наада. Мунньахха кыттыыны ылбыт ойуур хаһаайыстыбатын федеральнай агентствотын начальнига Виталий Акбердин бэлиэтээбитинэн Саха сиригэр турбут баһаардар 61 бырыһыаннара киһи буруйуттан тахсыбыт уот. Онон буруйдааҕы булууга уонна эппиэтинэһи сүктэриигэ үлэ күүскэ ыытыллыахтааҕын бэлиэтээтэ. Считаем необходимым поставить на контроль расследование всех уголовных дел, связанных с антропогенным фактором. Второе. Мониторинг пожарной обстановки. Мы все знаем, что чем раньше обнаружил пожар, его можно быстрее потушить и на малой площади. Поэтому по мониторингу тоже хотел бы обратить внимание, также от муниципалитетов до региона. Это авиация, это наземное патрулирование. Кроме того, у нас имеются арендаторы, которые тоже должны и обязаны делать профилактические мероприятия, в том числе и мониторинг. Бу күннэргэ күн-дьыл куйаас буолара сабаҕаланар. Үс күн иһигэр тыһыынчаттан тахса этиҥ этиитэ күүтүллэр. Специалистар бэлиэтииллэринэн маннык кураанах этиҥ кэннэ баһаар 2-3 күн буолан баран турар. Онтон баһаар кэмэ саҕаланыаҕыттан Саха сиригэр 17 муниципальнай тэриллиигэ 90 ойуур баһаара турбута биллэр. Уот ылбыт сирин иэнэ 4 тыһыынча кэриҥэ гааҕа тэҥнэһэр. Былырыын баччаларга 169 баһаар баар этэ. Уокка былдьаммыт сир иэнэ быйылгытааҕар 10 төгүл улахан этэ. Александра Хлопкова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.